Śląsko recenzja Tajla Keroś tam. Muzik. Halo, halo, na halo kun się obalo. Jest opcją, że kamera się będzie gibać, bo trzyma ją lewą ręką, a jeżeli praworęczny, jak każdy normalny człowiek. Nie, to było inowicje, wiem, że te leworęczne też są blank normalne. Mam dzisiaj dla naszej śląskiej recenzji następną rzecz, mianowicie takiego beboka, który z tego co mi wiadomo mianuje się świnia w hełmie. Czyli po naszemu podług mnie to będzie świniok we hałerze. Nie wiem, wiele to kosztowało pieniądzów, szczerze mówiąc. A to jest blank fajny. Możemy się go pościskać, nie? Możemy się go ciepnąć we luft. Ja spróbuję to teraz zaprezentować. Kurna. Może ten refleks japońskiego wojownika, nie? No, z tej zajty mamy takiego dingsa. Nie no, to jest dobry produkt. Ja bych dał tak po leku 9 na 10. Jak nie lepiej. Pysk. Nie kurzy, nie przeklino, nie godo, że go głowa boli.